Начал өлі күнірі ұзырлчалар. Амды қазынады ергі началына танықтапчалар. Ол үністің 14 январда байрамналча. Пұсықтығына четігін музыка пазадырама театрының артистері Алтай Манның көхойы алындағы тигір құры ұлғын садынзар алып, чит артист Каскаржны Чаптықовтың нымағын көстбергенер. Ол Санкт-Петербургтағы театр академиясында көрініп, сцена ұғақынық проектор кемніпше. Мен қайдадар қандыр қарғы кларышқа болшам, деге петух жылы келші. А мен ол петух жылына атарқып, поозым жылын едерге сағын паларыдан да еркіс бұршым. А паларға ол қайдада көңіне кірші. Немеді Калинин немелерді жүргіп, ол алырды жи. Неме Райковты, Ағбан дойнапс, прайзна көңіне кірген. Пучоқты ұзырыца обезьяны поздың жылын тозып, тесті петуқы перебізіргече. Че харғы анзына атанып, прай керекте полғып сықша. Хайзына аның арғызы пингвинде хайхыпча. Ол пер начал неме полчытқыны піліп аларғылы келген болғын. Мындызы пілдізі жоқ талыстыр бақчалар. Паларының өрінізіне соқапсықны қырғызжық қырыстапысты тоқтадып, жылыны әзіне петуқы перебізше. Мен зақшым, менің көрен ғыдық оға сілігізім, понима, өңінігізім, андығы құшыл болыр, өңінігі сілігі паза, жылық ақ жатқан жыл болыр. Сақмындық өрністік байрамдарына четігінің артистері пүйін таңды, Харадыз ғорыттағы ұлғын сатарынды, паза школларды ертірерлер.